Tassa uangaana meeraagallarmali oqalualuffigineqartartunga angajora saperneqarnermut ilaquttatsinnik. Sualummik angisuukassanngortunga tassa aamma piniartartukassanngortunga tassa oqalualuffigineqartarlunga. Tassa uanga nuannarisara aamma tuttunniarneq, qilalugarniarneq taakkua marluk taasarpakka piniarluarnerugallarama. Tuttunniarluta Ikerasaap kangiatigut tasersuit aatsaat angullugit tuttunnikuugama angisuujunngitsutut naammattoorlutigit uanga seqqugassakka aat naleqqeriarmata tapikkakkit, tapikkakkit allat eqqaannginnakku meeraanerugallarama taavalu piniartartukassanngorlunga oqalualuffigitillunga oqarfigitinnikuugama ataatagigaluatta akkaakassaanik Qaarsormiumik T8-mik. Oqarfiginikuugaminga piniartukassanngortunga paaseriaraminga. Nallersinnaanngilarma tuttunik tapitsinngikkuit. Tassa tuttunik tapitsigama allat eqqaanngilara taanna. Oqalualuut. Aamma taanna eqqaalaaginnarpara nuannaralugu. Qaannamik atuartuulluta sungiusarneqarnikuuvugut. Nukappiaqqat tassa piniartumik, piniarluartumik meeqqat qajaanik qajalerluta ilioruullugu ingiaqatigalugu piniartoq qaannamik sissami qajartuartarsimavugut, tassa qaannamik sungiusarneqarpugut. Imanna kingusaartinneqartariaqaraluarluta kisianni innaqatsittaartarnikuugaatigut aalatsisilluta. Taamanikkut meeqqat nukappiarangaatsianngorluta assorujussuaq nuannarisarsimavarput. Tamatuma kingorna tassa nangiarnanngitsutut isigisalersimavara qajaq. Assorujussuaq nuannaralugu soorlu ipunnermi sukkanipilorujussuugami. Qajartaarnanga suli ataatagigaluatta qajaa, ataataatta qajaa atorlugu aamma angalaartarpunga qanittumut. Timmiannguanik pisaqarniarsaralunga imannak aalisaatiginngikkaluarlugu. Soorlu appat taamanikkut sualummik ukialersuukkut appalissuusarami niaqorneq eqqa. Qaannamik pisaqarluni aamma nuannertorujoortarpoq. Aammalu taamanikkut natsinnguit aamma qaannamik pisarisarnikuuakka tassa sungiusseriarama. Ilaanni aamma usiartarpakka puisinnguit, natsinnguit. Soorlu qaannami immami. Qajaq tassa sungiukkiartoriarakku immaqa ataataatta qaanniunnikuuaanga. Marloriarluni qaanniunnikuuaanga aappaa anorlertorsuanngortoq sikumut qimallugu tammarnikuugakku allamik aamma sanaanikuuaanga. Tassa qajaq qimatassaanngilaq sualummik sikulersumi aammalu sikumi sinaanukarluni tassa taamanikkut taanna kisimi iluaqutaavoq makkua umiatsiaarannguit takussaanngikkallarmata pingaarutilipilorujussuuvoq qajaq. Taavalu aamma taassuma saniatigut qimmit aamma tassa pinngitsoorneqarsinnaanngillat. Piniartussatut ilinniartinneqalerama tassa qajaq aamma soorunami sungiusartippaa soorlu saaqqutai arlaannik ikilimmik naaliniaruma qanoq iliussasunga. Ataasiarluta nunami aallarisaq tassa qajartoq qaannami sungiussisukassaallunga avalaqataanikuuvunga anersaalaartukassaq assarneq niaqornani aallarisaq qaqortarsuaq naalineqareertoq aappernikuuara tassa soorlu piniakkama suli toqunngitsumik naaleqqaarnera taamanikkut eqqaamasarpara aamma puiugassaanngilaq. Tamatuma kingorna tassa qajannguaq iluaqutigisarparput. Qaannami maqilluni aamma angalaarneq tassa sualummik sikolersumi tassa nuannertoq aamma puisinnguani piniarluni. Soorlu natsinnguit ukiut tamaasa sikolernerani piniagerisaratsigit piniartuuneq ingerlanneqarnerugallarmat angumerinikuugakkit soorlu taamani piniartut qaannami maqillutik. Ataasiarnanga qaannami maqillunga ungasilaartumut niaqornanukua sikoleraangamik ilaanni siku torruttaartartoq. Soorlu maneraanngitsumik sikusarami ilaanni torrunnerit annertugaangata qaannami maqillunga puisinnguamik pisaqaraangama soorlu natsinnguamik ilaannimi angittalaavisarput natsiit. Uniarlugit qerileraangamik uniaruminaattaramik. Taavalu ataasiarnanga qaannap qaanut qilersuullugu natseq maqqutigisarnikuuara tassa naaqqattarnanngitsorujussuuvoq taamani nassataqarluni. Massakkut immaqa artulerpara natsinnguarluunniit. Qaannami angalaarlunga tassa imanna qajartuinnartut inortungajappakka kisianni, qaannami kisianni angusarnikuuvunga puisinnguanik. Aamma natsersuarmik pernarnikuuvunga qaannami timmiarsuummik amerlasuullarakku taava angutisiarmat tassa Emiilip illit aataarpit naalinnikuuaa pernartara tassa taakkunamiuunikuugama meeraallunga. Taanna qaannami, soorlu qaannami maqilluni angalaarnermi ataasiarlunga eqqarsaatigileraangakku uannut merserittaattarpunga taamanikkut kamiinnaat atorallaratsigit qajartorniaraanni kisianni kameqarluni. Imanna kimmilinni pivissaanngilaq. Ataasiarlunga upernaakkut taqarmuarsuaq angisoorsuaq pisarigakku sikumik asserteriarama ila taqarmuartarsuaq iluatigigakku angerlaanniarlugu sikukkut uniarlugu maqillungalu itussuttarakku. Massakkuugaluarpat qanoq ilungersortigisagaluarpunga taamanikkut soorlu nukeqarnerugallarama soorlu oqartunga uannut merserittaattarpunga taanna eqqarsaatigileraangakku. Akornalaakassakkut tulakkama qaqinniarlugu kinguporsuullugu qaqikkakku kimmikkut iniliorsinnarlugit taqarmuarsuaq angisaq kialuunniit piniartut nalunngilaat qanoq angitigisoq qernertuinnarsuit angisoorsuusarami taqarmuarsuit. Maqillungalu uniartaarnikuugakku itussuttaarlugu. Massakkuugaluarpat tassa qanoq nikisissagaluarpara tikiuppara kisianni. Qilalukkami pernarnikuuvunga sinaavani upernaakkut. Ima kisianni marluussamik. Ataatagigaluarpullu Lukka immikkut qimussilernikuulluni. Taavalu illortaaja Konorujuk sinaaneeqatigalutikku. Konorujullu aallaangatsikku arnarsuaq pisareqaarpoq tassa pernarlunga uanga. Taava aamma kinguninnguatigut ataatagigaluarput aamma aallaannikkami aamma qilalukkami imarnersani. Aamma qilaluaqaaq aamma Arnarsuaq. Taanna ataatagigaluatta qilaluartaa pueqqimmat kaamippaanga illit naalissuat. Avalakkama pussinnartorsuaq naalippara. Naalikkakku avataarama, avataaq aallarniariarpoq sinaata tungaanut. Una qapassimanermut sinaavanut pillartoq avatarsuaq tigugamikku noqiinnarpaat appaqqinngilara tassa. Uanga naalittuullunga ataatagigaluatta qilaluartaani marlorsuarnik taamaalilluta pisaqarpugut uanga pernarlunga marluussamik. Qilalukkanik qassersorneq ingerlagallarmat angumerilluartaarnikuuara qassersortalerama siullermik ipuinnarluta ataatagigaluarpullu qaattartarnikuuvugut isortanik, qaqortanik ipulluta nilertoqanngikkallaratta. Imannak umiatsiaq ipuinnarallaratta. Angumeraakka aamma taakku ipuinnartut. Kisianni tamatuma kingorna pernarpunga nammineq qassutinnik Kangiup Tunuani una kangermik taasaratsigu niaqorneq avataatungaa taanna, avataatungaa tamarmi qasserfiugami qilalukkanik arlaliusarami qassutit. Tassani pernarpunga aapparsuaq katassimagami taamanikkut qassusiakka immaqa aminaalaarsimallugit. Tassa qaannap ima qaattamik pernarnikuuvunga angisuujunngitsoq qernertaq kisianni massakkut ukiut 50 qaangiutilerput tamatta taamanikkut soorlu sivikitsoralaannguaq 1974-imi pernarpunga. Tamatuma kingorna tassa ilikkariartuinnarlugu qassersorneq aamma qassutinik qaattartarnikuuvunga ikattupilussannik. Tassa puisinniarneq soorlu oqartunga puisinniarneq ingerlattarpara soorlu qassersorlutalu puisinut aamma sikoqqaaraangat quattami soorlu aamma ilanngartarnikuuakka. Puisinut tapitsinikuuvunga ataasiaannarlunga sinaava kangujartoq umiatsiami sinaava atuarlugu tamaani niaqorneq avataani iminnarsisoq sinaata timigaatsiaani takolerpakka uattut marluussisut. Sunaaffa aappaa natsiaq iminnarsisoq ungasilaaraluartut, tapeqilakka ajunga unioraluarukku. Isumaqarpungami uniorlugu natsiaq aana arnaata saaniikkami niaqua naleqqiulluni naavanut. Taanna natsiaq taama mikitigisoq ungasilaaraluartoq avaariarpara niaquata toqqagaatigut aallaasimavara. Kisianni arnaa aqqarpoq sunaaffa uumatereerlugu kikkulimmini nillikarsimasoq tiguara. Tassa puisimik tapitsivunga taamaalillunga. Puisinnguamik aamma tigusinikuuvunga upernaakkut umiatsiamik angalaarlunga iluitsuaq siku, sikumi uuttoq. Sunaaffa natsillak ima uuttuusinnarluni aqqarami nuisaartoq. Aallaagakku kivisimavoq. Ornillugu kikkulia aalalluni. Paasilerpara aaqqarami taanna, kivisimagami taanna aallaasara. Takulerpara seqqunnguit nuisaartut, sunaaffa natsiarsuaq tigullarakku seqquatigut, tigusamik angusara tassa. Nalligilerlugu ingerlaannaq toqunnikuuara. Asuli uumatinniannginnakku tassa taanna tigusamik angusaraara. Aamma qaannamik ataatigaluat qajaq atorlugu appanniarlunga timmiarsiummik nunguutsillunga appattarlunga Niaqorneq kangaatsiaani. Niaqorneq tungaanut ingerlalerlunga puisinnguaq. Isumaliorpunga natseq angittalaarsuaq. Takoqqillugu allamik sakkussaqannginnama saaqquteqarami. Naalillarakku Qasigiarsuaq sunaaffa natsermiit angisuumiit mikinerunngilaq. Taanna tassa seqqornanga naalittamik pisarinikuuara. Qaannami. Ukialersuukkut, ukiakkut sualimmi januaarikkunni februaarip ilaanni aallartilaarnerani qaamanikitsillugu suli kangia sikuleriaraangat natsersuarsuit silammut illuartarami piniarluarnitta nalaani. Ataasiarnanga qaammammut ullukkut natsersuarneq takugaangama soorlu seqqunngitsoorlugit, pisarinngitsoorlugit. Qaammatigisigaanga avamukaqqittarpunga nipaarsaarlunga tassa. Imarnersaq siku ingerlatinnagu imarnersaq ornillugit, qamallugit. Taava natsersuarsuit nuisaramik. Qaammammut ataasiinnaanngitsumik natsersuartarnikuuvunga. Soorlu qaammat ulikkaangaleraangami takusarparput qaammatigittapilussuanngortarpoq sila. Sualummik sikulimmi siku soorlu qaamaqataalluni ungasilaaraluartoq puisersuaq nuiguni napalluni tassa ersarittoriusarpoq. Saakunnguamik, qinngutitalinnguamik aallaaseqartarama ima tassa angalarluartukassanngorujarama iluartoriusarami. Tassa toqoqqinnaarlunga aallaasarpakka napagaangata qaammatigittumik soorlu qaammammut ataasiinnaanngitsumik natsersuartarpunga. Nannummi saaginnarallarlunga. Tassa ataasiinnarmik nannunnikuuvunga. Qimussimik, tassa qimmiligassaagami aalalluarallarama allatulli. Sikukkut kisianni malinngilara nunakkut, nunakkut qimusserlunga malinnikuuara tussarlugu nanorsuaq, angisoq, arnarsuaq. Niaqorneq kitaatungaanut taanna naqinnersuaq itillikkut tumisiorlugu, tumisioqatiga uteriarmat uanga ingerlaannarlunga passimioqartarallarama nalunaaqutara taamaalippoq uterniarlunga angunngikkukku. Ima qimusserfigikkami taanna kuussuaq kuuttoqarami seersittarami aputigillunilu itillimi taasagarput naqinnersuaq. Tassuuna malillugu taavunga marraata tungaanut qaninninngortoq angunikuuara qimussimik. Pisoqaara qaqqami majuarluni qimaalillartoq. Tassa oqumigaarama aamma taama naasimagamiga qummut qimaalillartoq seqqortarlugu pisoqaara nanorsuaq, arnarsuaq. Aamma taanna alutornarpoq. Tikikkama kikkut tamarmik takusaapput akuttugami taamanikkut nannut niaqornani. Tuttunniarneq nuannersitillugu uanga inuusuttuarakassaagallarama immami piniarneq salliutinnermut tuttut matoqqanngitsut aavaqataasarnikuunnginnama kisianni meeraallunga ilaagaluarnikuuvunga susaarluta Nuussuuqaanut. Susaarnikuuvugut. Tuttut matullarmata ukiut qulit sinnerlugit matoqqanikuugami Nuussuaq. Nuussuup tuttui, tuttuliimmata nunani allani. Taavalu piniaqqusaalermata pavani ilorpasissimiiginnaramik. Silavarmata Niaqornani aamma pisuttarnikuugatta nuannersumik nuliaralu sualummik itillikkut pisuttaartarannut tukumananut pisuffigittorsuugami. Taavalu aamma pisaqartarluni. Ilaanni ataaseq ilaanni marluk ataasiarluni pingasoraaqaagut. Avalaatsittarnikuugaluarpugut kisianni qujanartumik uanga qimmersernikuunngilanga. Qimmersernikuunngilanga. Aamma imanna qimaannarnikuunngilakka soorlu pisattakka. Tikiuttarpakka ikaarfissaqaraangat ikaartarpugut. Avalaatsitaraluaqqaarneq ajornerpaajuvoq januaarimi qaamanikittoq. Nivinngaajartaraluarannut Viilalu Viilaarneq. Sunaaffa assarnileriartorniartukassaq. Tamaanga kanissut avatangiingajakkaluarlugillu natsimaaleriartuleriarmat uterannut qujanartumik. Uterluni sunaaffa sammisaq eqqaatigut siku ilanngartorsuanngora. Takulerpara kangitsinni imarsua. Taamani uanga ataatagigaluatta qimmii imanna immikkut qimmeqarnngikkallarama ataatagigaluatta qimmii atorakkit. Viila una qimussertaarnikuugami uanga siulliulaarlunga. Ila taamani annaqqarannut assipilorujussuaq qujanikuuvugut. Perserami aamma anorlileriartoramimi. Persernerani aap ingiaqatigisara kingumut sammisimagami uanga ingerlatsinialerama imarsua takoriarakku ingerlaannaq. Qiviarlungagooq takulerpaanga taava qimangaatsiareerinni. Tassa nunamut tangiunnera angumeriniarlugu qimmit ingerlatinniarsarigakkit. Nuulummi torrunnersuusigut ikaarama. Soorluli aappakassamma angumerissanngikkaa ikaarfiga avalareertoq kimmut qujanartumik tangiukkami siku ikaarpoq. Ikaarmat qamutigut qimaannarlugu qaangusiorfissaannginnamik una Nuuluup kangiatungaani sammisut tungaanut. Nunakkut qujanartumik pisuffiusinnaagami qamutigut qimallugit qimmigut ingiallortaralugit sammisut Nuuluup kangiatungaani Kuummii nalunnginnittut nalussanngilaat Kuummii sammisut tungaanut qaqqaqarsullugu pisoqaagut. Annappugut ila taarsereertoq sammisumik pivugut taarsereertoq tassa isumaalorrat tikippugut. Inuit marluk ima takusaasut ima tikippaatigut uanga qimmerisakka sammisumik piinnarluni ingerlaannaq isugiussinikuugami sammisumiittarnikuugami niaqornanut ingerlagamik tikeriarmata inuit parsiaasut marluk tikippaatigut suli niaqornanut tikinngitsugut. Taanna tassa imaattoq avalaatsigiinneq ilungersunarnerpaagisaraluarpoq qaamanikittorsuarlu ajorunarpoq siku taanna aqqutigisarput sequmippoq tassa sioqqusaalaanngikkutsikku. Ima ikaanngitsoqqajaqaaq.